Bekkunore juju patturu turu. Te ami bekkun hobe ama hi hoide, Tracy Super Dancer Chapter 5-ot te participate gocche hoi. Ibot jikko manuj degor Tracy de. Te tara olode Chakma Entertain guri je YouTube channel-o age, short film bananne. Te tara olode Herongi bujo. Tara do Herongi guri sino, Agolli bujo. Oni? Te se loge loge Herongi iye hi honne? Handurima. Handurima age. Se poredi ibot amar hi hoide iye Raki Vijay age bujo. Te ibot tara olode begottun age ho. Kanyebi ole bekkune sino. Bujo? Kanyebi je film oi, tale, bujo? Te ibot bekkune ecchonde olode on behalf of Pulocche Boiddo, te ekka osuk age, ei no pare, te tara bekkune olode Chakma Entertain toropettun, tore hoyekkani surprise dibatte ecchon, hoyekkani gift ani don, te sini tore ekkene bujei diba, bujo? Te ekbar dole dale Tracy-tte aro tamatte ekko jore aro dale. Te Chakma Entertain-o toropettun Sitti, Tracy-re ekkan lubiyedi nama de oye, se lubiyedi namagan mui bekkunore pori sunem. Sitti Tracy Chakma, tor hojpana tengor habil dale, pittimit sidele jador suna. Se poidene tore ottali hojpana, patturu turu. Tor ei najor digol adana tono oi, dujok darajor bak. Udon dibelor sodogosan pudok por, tamjangor hujir ducche beijok pelange. Phule pagore buri udok tor digol jinghani. Chakma Entertain-or toropettun hobor telo. Bekkune thik se guri support goro Chakma Entertain-ore. Thik se mehnot goro, thik se dol dol video banan. Video nai de. Bekkune support goro, bana do ektal guri. Thank you.